Hepsinä açık candan bir büük seläm. İsteerim sizi teklif etmää en büük yortuya gagauzlarda, gagauzların arasında, bütün Gagauziyada, şarap yortusuna noyabrın 6-sında geläsiniz, dadasınız hem tatlı şarapları. Sora olacınız şen dä. Neçin bän severim şarabı? Bilärdim, dädu sölärdi bana bölä: şarap Allahın kanı. Onun için gelin dä dadın. Gelin dä olun şen, kısmetli bu yıl. Saalık sizä Allah versin.